Mae dewis cymryd y cam nesaf ac ymgeisio i'r brifysgol yn dewis mawr, nid yn unig i'r ymgeisydd ei hun, ond hefyd i'r riant neu'r warchodwr gartref sydd am cefnogi'r ymgeisydd yna drwy gydol y broses. Mae yna nifer ffordd y gall rhieni neu warchodwyr cefnogi ymgeiswyr yn ystod y broses. Gallant helpu iddynt bori opsiynau ar wefan UCAS enghraifft. Mae UCAS yn tynnu pob cwrs israddedig y Deyrnas Unedig mewn i un lle, felly bod yr ymgeisydd yn gallu pori opsiynau a chymharu. Gallwch chi fel riant neu gwarchodwr helpu i'r ymgeisydd yna penderfynu efallai os ydynt eisiau symud yn bell i ffwrdd o gartref, neu efallai aros gartref a teithio i mewn i campws pob dydd. Mae'r gwybodaeth yna a gwybodaeth pellach ar gael ar gyfer pob cwrs ar gwefan UCAS i galluogi chi ac eich ymgeisydd chi i wneud penderfyniad gwybodus. Un o'r ffyrdd gorau i chi ac eich ymgeisydd teimlo'n gyfforddus gyda'ch dewis yw i ymweld â diwrnodau agored. Mae diwrnod agored yn cyfle anhygoel i chi a'r ymgeisydd dod i'r arfer â campws a gweld sut beth bydd bywyd ar y campws yna yn y brifysgol yna go iawn. Yn ystod y dydd, bydd cyfle i chi a'r ymgeisydd cwrdd â tiwtoriaid y cwrs a staff cymorth y brifysgol, a bydd cynnwys yn benodol dim yn unig i'r ymgeisydd, ond hefyd i rieni a gwarchodwyr yn benodol.